שלום לכם. אנחנו שמחים לארח את מר ארדואן, ראש ממשלתה של טורקיה. ברוך הבא לירושלים, בירת העם היהודי ובירתה של ישראל. אנחנו נחוש שביעות רצון כך. Çünkü Yahudi halkıyla İmam-ı Yahudi ta 15. asırdan bu yana Meyaz-ı Meyaz 15. Radalom Türklerin münasebeti ortadadır. Yakasım şey Türk İmam-ı Yahudi Meyaz-ı Meyaz 15. Gülüyüm la ayın Gülüyüm la kulam Hep barışa hizmet vermiş olan ecdadımızın אבותינו תמיד תרמו לשלום, ואנחנו כנכדים של אבותינו שתמיד תרמו לשלום. אנחנו נמצאים כאן שוב לטובת מטלה היסטורית. ואני מייחל שנצליח גם בכך.